إخوة الإسلام، o ga mullo nan jimu ku fini beni kamma, o na lampantaxi yoni fayi. Sababu ni beni ga ɲaana yoxuni ku i ganta sebetini. La'alla haqqilante su ga ya manga ɲan taxisa nanga fayindini ku sababu niya. I ga kille be an na lato bakki kudo an ɲoxu kena tange. Finin po fana na mananti ke o do taxande alhala ni sikki. Aya gane sababu ni yogoni ye ku ɲaana gilli sere ke ga mi yexiya fina. Sababu ni yogoni ye i ɲaana yoxu ke dimmaɲa. Sababu ni yogoni ye i ɲaana yoxu ɲeŋi falle a duguteyenŋa. Idan sere su na ku fini sikki an ni kalkila ɲimmen noxo. Fi fana na manne, aya gane manne kate serenga yexini. A ga na ɲi sugandi moxon po serenga ŋa ma deberi. An na tu nanti ɲoxunŋa kenŋa ɲaana sababu be a ga bonondini. Ke digame wurene manne. A ga na ɲi yigo a gane ŋa, amma kappallen cire sugandu du danga ya gani yaxare be a ga n patanti ɲaana ndan kappallen mambire ke noxonŋa. An da ɲa xo ɲa texeta, an da sere ŋututa, ke sere be لا تصلح لك. هذه المرأة التي لا تصلح لك. Ke yaxare be, an ŋa tu nanti ke fitan danga yaxeya. An do kenti ban dagata, an nanti ban dinaya, an nanti ban jikkuniya, an bogu bogu raxasireya. Ya Allah, an ga na ken ɲexi ba, yala ken ɲoxu ay dallana ba. Ken ɲoxunti dallana abada. Kadhalika, a ga na ɲi yaxaren xa ga na ŋa. Ke digame kunda tangan kat awliya ni ɲa ɲagen wolini. Bawoni yaxare yimmentu du yexindini. Woli ke be ga jimma kamma ya na xibarun tarana. An xa ga na ɲi sere ga na ri kattan. Bawoni fara alayhi salatu wassalam ar kongo dati: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة وفساد عريض. A ti be n da ri katta xay, xa ga duŋenta a diinanŋa, xa ga duŋenta tege jikkuninŋa, xa da xalen ɲaxaru ɲaxindiya. Awwalan, fa be ni xa da kiya korosi. Xa da kiya korosi yigonŋa. Xa maxa korosi nanti nabure ɲanma. Kati darajan porante, an ke dingira ken da fo sirono, ken lanti melna lemme ke ya. Bawona a ga na yexi kota su tumba kenŋa na ri. Alle me ke a sagenan ka ɲanto toxononŋa. Yigo yogo ri kat Hasan ga kongo da nanti len yaxare inke maxa de, yugu ŋumuru na kin ko ati: زوجها من يتق الله. A tan na yaxindi yigo be a ga kan Allah, sella ga na ɲa a ga mulusu, awre نور على نور. A da lemmen xanu, Allah n kanne ke fini kenŋa, xeeri ke xeeri yani kenŋa. Bawona i kan Allah i ga ke yaxare torna, i mulu xadu sa. Xa ta ga na ɲi xa haraga nta lemmen mulla, an to torna i kan Allah nanti ga na tor xumuna Allah subhanahu wa ta'ala telli tirinda. Ya Allah. Yali yugu ku i keroni memba nanti ke yaxare be gin kompenŋa xalifa ɲani. Faren ko nanti xo tumbari yaxaru ɲa i go kittunŋa, on kan Allah i xibarenŋa. والله الذي لا إله إلا هو. Sere su ga na ɲa i da xalifa fo kinanŋa, bawona ke yaxan xo an xalifa fo ɲa, mere fo ɲani. Amma siga haqqe be Allah ga da ɲamere. Amma sigi moxo be an ga n patan sigi sharia nga da ɲamere, an na tu nanti يوم القيامة، والله الذي لا إله إلا هو، Allah nan tirindini. O na kero yimmunŋa sirinŋa. Seren na maxtin na fonde ber gallinŋinda. An ga na deber, wallahi, Allah xan fo ɲa deber na gallinŋa do, o na ketu. Idan fi fanan man nanti sugande moxon po siran na deber, an ɲa yigo, an ɲa yaxare. Kudo yoxu kena kat kisini فيما بعد. Fo tana xaye fillande o gel ko nanti yexi kota keyni. Subhanallah. Fompai silami sunda simme, silami sugana tu nanti ɲangal hala nukunduwa. An conno menga bonno. Bawona silamin ne kanŋa. Sella ga na ɲi fi xoninte an ga na wori. An kitte lanta faraxun, an nene lanta faraxun, أقل شيء an conno men ken na xoni. Ken manne. O len ɲaxaru ku yexi kotani ŋe ga duɲan ŋal hala kebe. A ɲa ma ɲo ɲimme a ke tamba. A ɲa kube ni ga da karu ɲa ba. Xaytu nanti ni giya ni ɲa makiyene a kotanŋa. Awre na kota la ɲana nga ɲini be ga kiye kiya ga farlan callu ku gi sallin. A na loxo siri إلا من رحم الله. Ganta ɲa Allah yinne nga na rigi be. Bani ko nanti giya ni ku igani makiye gana sal dirgeta. Awre maquillage ka baki giya nga. Xa yogoni wujunu ɲaro ne ke maquillage. Yali dungeni ga tele sal dirge kel lahza lama nantin calli banti deber na bada. Awre ni kiyemmu maɲane tengu kuinturon Allah subhanahu wa ta'ala danga ɲiɲe. Ya Allah. Al awliya wolni xaya xempay kenga. Allah ɲaxare mpay yexir kiyemmu ma masalli. Yale lellenga na kiɲo gana Allah na kenɲo xusuro, kenɲo xura sirono ba. Abadan, aranti ɲana. An ŋu yimmu ma gillan na salle joppe, an ga joppe sino ɲeri ga tan nan calle, amadan farlan calle bane bantana. An ɲexi kotan na ɲa. Salafana nta sallin, laxasara nta sallin, futuru nta sallin. Subhanallah. Yala xaytu junubu su Allah fil kappen dangiyen pale junubu suntuno na to na farlan callen toxono. Tuwano yogoni ko nan tangana to wangana farlan callen toxono na ɲi lo juru kamma fe. Nan da haranga ma tuga anga ma mulle ambugu silama ko ɲimme. To wunde kamma na ɲi lo juru fe. Kon kafiraxun gollo ni ke ɲa deberini o yexi kotani ŋa. Ya Allah, kun yoxuni, est-ce que i ra yi kisini ba? I ra nta bada. Fo fonto kammo yimme ni problème ɲano kamma. Shu'mul ma'siya. A yageni kutande a none ɲangiri do batte ŋa. O ga Allah kutana moxo be ken kota, ken ɲa none nangiri do batte ŋa. A xa ken ga na giri do, wallahi, tallahi, o yoxuni ku i ra nta kisini bonnowa. O no killun tox ke sirinŋa. A xa yaxannu ki kiranŋa kota ŋi tengun toroni ɲiɲenŋa. Yale sere ŋa na ke mugu an buttuntu kutini ba. A kunun te ɲan, mukhif jiddan. Ru'b. A xa sarano ku xaya xenŋe ke ŋa nti bana kamma de yawmal qiyama Allah an xaxille a ga xatirindin. Waqifuhum innahum mas'ulun. Fini tanniye i ga ɲana fi sikkandi o ga legerina ya. A yageni ba'da zawaj, yoxun palle. Yoxun palle, fi dantanto ye xallomo filli sugay xan xa kilun tox kinŋa. Nanti kun yoxuni ɲa bonondi. Ay gilli fi fana ŋa tadakhulul ahl. Yoxu muskilan da ɲa, a yageni ye xallomo ku filli soronŋe gi fin kappi fin noxonŋa. Yoxu gebe bono, o sarano ɲandi bonondi. Yoxu gebe bono, o ka dunko ɲandi bonondi, o gida ɲaxaru ɲandi bonondi, sere suranti ken kutana. Bawoni problème be alamane ŋa ni geni ra kulle ana xos xoro. Bawoni o na tu nanti yoxu ranti ɲana muskila ganti ɲane. Bawoni yimmu filli ano entu bana. Ke ɲani yi ko mantiq ŋa nanti, idha intafa kullu fariqin intafat al ithnayniya. Nanta ganya soro ku filli. Mana différence nti na xangi bire moxondi jikkunin cu gampa awre na soro filli fetoy bane anoye. Yigondi yaqqe nga ɲa bane suga kebe mulu, bane na ke ɲa mulu, est-ce que awre na soro filli anoye? O toxo na ser bane ya kendi ma xa kempe. Allah do taga nanti wono me soxina nke ke mulla nke nte ke mulla. Awre na sunna ɲani ke, Allah sunna ɲani ke, nando soro filli gana bire do me. Ini me soxiniya. Xa lakin muskila mpet fil muskila. Lakin al muskila kayfa nahullu al muskila. Muskila mpet nan muskila nallo yo xallo mum pilli na xa xagana ron dangindini kam moxo. Bawona o dunkonu ko a ganga be yani ra xello ne go yo xumpo ge be bono no kilu toxkeya. Fillande man taqsiru tarafayni fi wajibatihima. A yagani ye xallo mo ku filli bane sugay wajibinti fini be ni gan kam manna xusi lampundi. Yaxare ɲagana an gan xaw sikki haqqu be nan kini dangan ni lampundi. Yigo ɲagana an gan patanta an nan cigi haqqu be nan ɲaqqen dangan na xosi lampundi. Kellintu muskila ɲaga ɲano yoxunin poge be ga toxey. A yagani fi sikkandi be no ga kongo nanti al unf wa tahakkum al azwaj. Ke kunda tangani yuguɲa. Nanti yugu i ga forcé be taxuni yaxarun. I ga sembe be taxuni. Nanti ɲani mara nanta na fonde ber gallinge de, laysa al umuru kadhalik. Fini ku fet kundu. Bal fini xani koyini meya. Fini xa masalanŋo do meya. Sigan ŋa jibinti fini. A na ɲi pourtant an ken ɲugo fay. Allah gadi wajibinti fini kube ni ran kamma misigiti fina. An mulke yaxari lampunte ke be naxasinte ŋa na an mulke nan cigi xallu. Hada la yumkin. Hada laysa min al adala. Telngonta ku feti keya. Yala nken cigan haqqu be ni Allah gadi ran kamma finamba. An ga ma sigi kamma lima an ga tini ke yaxari lampunte kundu. A xa fareni ko nanti lampunto ɲani. An ga na daga an ga na tanni tolngon nan ni xosono. An ga na ti i xoson nin xanuma ni warande ɲani. Idan al muasharatu bil ma'ruf. Ku yaxaru an ni gol ɲallen maxu, gol ɲallen maxu mposiren. Kadhalika ay gilli fini be no ga legerini ya nanti al khiyanatu zawjiyya. A yagani xallo mum pilli a ga na ɲi sexira xuntina xe i du banu me ŋa bane njambana. Allah gade kebe kaban maxa nga deban anti kan nan lay. Tapalle man kan kunuya ke ŋa ɲani gilli sababu ni be ni ga sere ɲuxuni mono nono kilun toxiya. Kadhalika o gede ko ya xallo mum pilli fo daiman inta xi masala do meya. Inta xi masala do me muskila ga na ɲino i na fa ya raga régler moxo be. Ken ba nan kat yoxuni ku kisini. A ga na ɲi ken ɲa yoxuni nga gobon moxo i ga bakku kunduɲa. La khayra fihi, khairin tay. Kadhalika wasiya akhira li wa lakum. Wosu legere be nga ko nganda xasu daga nanti sere su ga ando Allah subhanahu wa ta'ala na xancirondi. Allah nan dan kadun kon na xancirondi. Yugo su ga ando Allah subhanahu wa ta'ala na xan parampurondi. Allah nan dan ɲexi yaxare ke an xana xancirondi. Yaxare su ga ya Allah subhanahu wa ta'ala an da na xan korosi kendi ma yugo kebe ga maxay kompenga. Insha Allahu ta'ala an da na xan gemmiya. Xa ga na ɲa ŋa na tant kan Allah ya sondo mukun Allah kitten Allah kome ɲan ke kapalle ma be ga maxay kompe ke. Anto tongo nan kitten abada. A ɲani kunduɲa. Allah ga no yoxunin cirondi. Allah ga no yoxunin cirondi.